Selain belajar las tarik lurus, kamu juga perlu belajar teknik zigzag. Zigzag itu teknik gerak elektroda dengan pola bolak-balik pendek, kayak bikin huruf Z kecil yang terus nyambung. Banyak dipakai buat sambungan datar atau horizontal, biar lelehan rata dan nyatu sempurna. Latih teknik ini pelan-pelan, jangan buru-buru, dan gerakannya jangan terlalu lebar. Fokus ke stabilitas, ritme konsisten, dan arah busur. Jangan lupa follow dan dapatkan panduan pengelasan klik link di bio Academy Welding.